Optime. Ergo, quid ficisti hodie? Apud amicos meus ludi etiende riverti birota Ottimo. diende festinavi ad computatrum Ah, ok. diende microfonos in capite poni et expectavi. Ah, ottime. Ah, ergo me expectabas. Bene, Talent. ita, aliquanto vita. Bene, tibi placet birota vehi, non ne? Ita. Saepe id vacis? Olde. Optime. Bene, ego, bene, fuit ego habebam virutam, sed fuit virquidam, fuit fur, et surripuit virutam meam, neque et non iam habeo. Ergo, nec esse est novam virutam emre. Ido, credo, surripuit, aliqui surripuit, quia proximo die exhibi, atque non iam vidi virutam meam. Ergo fortasse aliquis surripuit eam. Bene, nunc possumus, fortasse possumus incipere capitulum septimum decimum, non ne? Vicentis? Non ne fecimus pensum A, B et C? Fortasse tantum pensum A. Ita puto tantum pensum a. Ita. Vicistine exercitia Latina an non? Omnes sed duo obliges sum facere. No, bene se abet. Ergo, fortasse nunc possumus facere pensum, et pater corregit an non? Ho Is non habebat temporis corrigendum, hac causa non corrigit. Ergo, bene, fortasse librum non habeo apud me. Fortasse possumus tria exercitia huius libri facere. Et bene deinde facere pensum B, che facere aliquot exercitia. Deinde possumus incipere capitulum septimum decimum. Ergo nunc sumam librum et veniam statim. Nassum. Ergo, videamus ultimum capitulum quod legimus fuit decimum sextum, ergo ita. Aliquid inoculum cedit, credo. Ergo, habesne librum exercitiorum? Ida. Optime. Ergo, ita, verte ad paginam decimam septimam. Non paginam decimam, ad capitulum decimum sextum. Ignosce, ubi est. Ida. Bene, capitulum decimum sextum. Fortasse possumus facere extercitium primum. Ficistine extercitium primum an non? Ego feci primum secundum et tertium pater meus corregit et Ah, ottimo. diende quator quinque sex septem octo novem et decem ego feci et undecem et duod decem obliges sum. Bene, discipulus industrius ac prudens est. Bene, ergo, fortasse possumus
Bene, ego fortasse, spero nesim magister sic de Diodorus, quia is etiam dicite, discipulus improbus, non improbus, discipulus bonus prudens industrius meministine. Ita, ergo, fortasse, quod exercitium, exercitium quartum, quintum, et fortasse, et quartum et quintum. Ergo, in exercitio quinto, in exercitio quarto, necesse est ponere synonima, synonima verborum, verborum deponentium, sicut vereri est timere, veretur, bene, desinentia vocabulorum deponentium, veretur, timet, verentur, verens, et cetera. Ergo, exemplum, prima sententia est, in portu necesse esventem operiri. Operiri significat expectare, ergo, operiri, hoc modo. Bene, Hoc ergo, rectus est. ida hoc, ida. Hoc est rectum. In portu necesse est operiri. Bene, sententia secunda. Nautae ventum secundum. Operiuntur. Optime, operiuntur. Nautae ventum secundum operiuntur. Bene, sententia tertia. Medus, qui dominum severum, ve, Veretur. ida, veretur, es in exemplis, iam fortasse vidisti, veretur, escio, veretur, ex Italia in Graeciam, Proficisci. optime, ult abire vult proficisci in Graeciam. Vento secundo navis e portu e Creditor. optime. Sol optime, Orator. sol oritur. Bene, sol oritur medus et Lydia solem. Oriens intuentur. Ida, sol orient, sed solem ori. Solem. Ida, sol est nominativus, nonne? Sol, solis. Sol est vocabulum, sol est nominativus. Solem est cuius casus? Nominativus, dativus, optativus. Quis casus est? Sol. Est accusativus. Accusativum. Id est casus accusativus. Ergo, quod est casus accusativus, necesse est pondere etiam participium accusativum. Non possumus dicere solem oriens, quia oriens non est accusativus. Oriens est nominativus. Ergo, solem or. Solem orient orientens, no, Vere, es orientem. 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 Memisti quia ita Marcus clamans, Marcus lavans, sed fortasse quintus aspicit Marcum Iuliam pulsantem. Id est aspicit Marcum qui Iuliam pulsat. Bene, aspicit eum pulsantem, eum pulsantem. Nun eum pulsans. Optime. Ergo, ubi est? Sol oritur. Medus et Lydia solem orientem intu. Quid dixisti? Enter. Intuentur? Ita. Ita, intuentur. Medus lai. Tator. Optime. Medus lai tatur, quia cum amica sua proficis? Pitor. Optime. Lydia Roma proficisc. Gens. Ita. Laetari. Optime. Laetari non potest. De oculis eius lacrimae. Labuntur.
Optime, Magde. Medus amicam suam tristem complec? Ditor. Optime. Atque conso? Ator. Bene. Quintus oculis clausis cultrum medici oper? Operator. Aspetta. Ida, operitur. Quintus operitur. Optime. Parentes, filium vivere lai? Tantor. Optime. Oves pastorem sum sec... Untur. Secuntur. Canis oves? Secutur. Optime. Omnes nautae Neptunum deum maris? Verentur. Bene. Oculi humani solem? Intueri. Optime, assolutamente veri, non possono. Bene, optime, optime. Portasse exercitium quintum, hoc est bonum exercitium. Et portasse exercitium difficile. Dici, Iulius nummos suos numerat Aemilia spectante. Hoc significat dum Aemilia spectat. Ergo, exemplum, portasse sole oriente, ides dum sol oritur gallus canit et novum diem salutat, ergo sole oriente dum sol oritur, ergo hoc est debes hoc vocatur ablativus absolutus est cum participio, ergo in prima sententia necesse est dicere sole oriente. Sole oriente, navis proficiscitur multis hominibus spectantibus. Wait. Ejim. Ergo. Optime. Ergo, sententia secunda quamodo est? Magistro recitante discipuli dormiunt. Optime. Marcus ridet plorant. Dum soror plorat. Ergo plorant. Marcus ridet plorante sorore. Optime. Sol. Sole lucente pastor umbram petit. Optime. Pastor. Et pastore dormiente, ovis abet, et pastor latrante, cane excitator. Nun, ida, latrante cane. Optime. Ego credebam pastore latrante, canis excitator. Minime, hoc est omnino pravum. Pastor latrat et canis excitator. Non. Bene, keter... Ceteris tacentibus et audientibus medicus quintum oculos claudere iubet. Euge. Intelligisne euge? Ide, non, sed ego dico. Euge, sicut, euge est vocabulum graecum, sed non numquam. Interrum Romani etiam vocabulis graeci utuntur. Ergo, euge, sive euge pae significat macte, ute, optime, ot bone, ergo. Bene, bone. Bene, ergo, si dico euge, si, optime ficis dio, bene. Bene, ceteris tacentibus et audientibus medicus quintum oculos claudere iubet. Gallo. Septima et ultima sententia, ita. Gallo canente excitator pore. Optime, optime. Fortasse. Ergo ficisti. Ita, possumus pergere. Ita, exercitium sextum. Okay. Scripsisti, non è? Ite, scripsi. Ergo,
Ida, quid est pars navis posterior? Pupis. Ida, pupis est pars navis posterior. Optime. Ili excedet? Gubernator. Optime. Id est nauta qui navem? It is nautem qui navem gubernat. Optime. Bene. Hoc, bene, spatium. Est ea pars caeli unde sol mane spatium? Oriens. Optime, et, oriens. Ita est ea caeli pars. Et oriri. Rectum vocabulum, sed oriens est ea pars caeli unde sol, sol, non oriri, sed sol, or, id est sol surgit. Orator. Optime, oritur. Ergo, ita si vis potes corrigere. Paratus sum. Ergo, unde sol mane oritur. Bene, hoc spatium est ea caeli iam e, non. Est ea caeli pars quo sol vesperi. Occidens. Occidens est ea caeli pars quo sol vesperi. Occidit. Occidit. Optime. Ita occidit est sicut plus minus ve sicut cadere occidit hoc modo, sed occidit est necare, intrificere, ita occidere, trucidare, obtruncare est multa synonima vis verbi. Bene, interimere. Ergo, sed necesse non est tot synonima dicere, atque, sed necesse est exercitium facere. Ergo, oriens et occidens partes caeli? Contrari sunt. Ida, sed pars est cuius generis est? Masculinum, neutrum, and femininum? Pars. Vocabulum pars. Neutrum? Non est neutrum, est dicit in sententia tertia scriptimus, oriens est ea pars caeli unde sol mane oritur. Ea pars, ergo est femininum. Ergo, neces est dicere, oriens et occidens partes caeli contrariae sunt. Partes, quae sunt contrariae? Contrari. Bene? Bene. Ea caeli pars ubi sol meridie stat appellatur? Meridies. Meridies, optime. Bene, pars contraria dicitur? Occidens. Occidens. Expecta, furtasse iam dixe, iam scripsisti occidens, ergo necesse est hic pondere contrarium atque meridie. Septentriones. Ide septentriones, quia sunt septem stellae. Ovidius poeta, bene, dividicam posta. Bene? Ide, bene. Bene, Ovidius poeta, fuit optimus poeta, ego nunc lego scripta Ovidi, et ille missus est a Iulio, non a Iulio, ab Caesare Augusto in exilium. Ergo, per decem annos in exilium vivebat, in exilio vivebat. Sigisne, intelligisne exilium? Non intelligo. Ita, exilium est exemplum, si homo malus est, ac improbus, atque improbus.
malas res facit, furtasse hominos sequidit, es furtasse rex potest eum mitre in exidium. Ergo, si tu vivis in in qua urbe vivis? Urbe Moscua. Ah, ida. Ergo, vivis in urbe Moscua. Bene, fortasse Moscua, nescio. Et, ergo, et si tu es malus, tu es improbus. Praeses Obama potes dicere, Willer me, I in Antarcticam, et noli exire ex Antarctica. Ibi remane, noli venire. Intelligisne, hoc es exidium. Ergo, tu amas patriam tuum, tu amas Moscuam, sed nunc necesse es aliam terram alienam petere. Ergo, fortasse non Antarcticam, sed fortasse Syriam. Si est, debes petere Syriam, et ibi remanere. Bene. Ida, necesse es hoc facere. Quidi cibum? Ah, bene. Ovidius poeta, misus est in exilium a Iulia ab Augusto Caesare, et semper in carminibus suis, loque batur de his septem stellis. Vocatur, etiam in lingua anglica vocamus eam ursum maiorem, ursum minorem, dirigisne? Ida, ursus maior, ida. Ergo, ergo hoc est. Sed, Ovidius vocabat eum hoc moro. Humantitus dos ursus. Tibiscripsi est nomen graecum. Bene, non est necesseas rescire, sed. Quas contraria dicitur septentriones a septem stellis quae? Ida. Ida sententia septima. Quae semper in ea parte caeli stat. Ida dicit nunquam, ida illa dicit nunquam tangunt, fortasse possum versum invenide atque tibi mitere, es versum pulcrum, dicit, numquam hae stellae, numquam occidunt, semper stant, numquam occidunt in mare. Quia si sol occidit, videtur cidre in mare, nonne? Id est noniam vidimus, et fortasse intrat mare. Hoc modo videtur a hominibus. Ergo, pas contraria dicitur septentriones a septem stellis quae semper in ea parte cae distante. Nautae ad occidentem naviganti merides a... Oh, obliterum hoc scribere. Ida, omnes ali. Ida, omnia alia responsa scripsi. Bene. Nautae ad occidentem naviganti merides a quid? Ego quoque nescio. Nautae ad occidentem naviganti merides... Ah, ita. Ah, bene. Ergo... Id est a hoc est a illo septentriones, oriens at ergo. Ergo est... Est sinistrum... Ida, a sinistra, a dextra, et tergo. Sed noli scribere, expecta. Merides est... Merides nunne est... Comuno? Naviganti ad occidentem, ergo nautae qui petit occidentem. Occidens est illo modo. Ergo, occidens est illic, tergus est illic, et ergo, tergus est, come dicam, tergus est oriens, septentriones est a sinistro, et meridies est a dextro, fortasse. Escio. Expecta, fortasse me li sesfiderei, imaginem.
out of expecta. Expecta. Possum, ego possum nunc imaginem in venire. Et tunc poterimus respondere. Ubi es imago bona? Ah, non possum in venire imaginem. Ah, ecce. Hic es imago bona. Ergo, satis. Satis bona. Ergo, videamus. Tibi demonstrabo, expecta. Nunca. Ergo, hic est imago. Et septentrio, ergo, quid dicit? Videamus, quid dicit sententia? Nautae ad occidentem quid naviganti, ergo qui ad occidentem navigat, hic est occidens. Ras occidens, qui ad occidentem navigat. Nautae ad occidentem naviganti, merides a quid? Bis merides. Hic est medites. Need. Ergo ita ergo merides in hoc est nimis ergo merides a sinistro non ne ergo Need. ille petit hoc modo et merides est a sinistro et deinde a dextro quid est est ita a dextra septentrione. Est ita septentriones. Et at ergo est oriens. Oriens ita. Oh, ergo. Ergo, sententia est: Nautae ad occidentem naviganti merides a quid? Merides a sinistra est. Navigante meridis a sinistra est. Ita. Sinistra est. A dextra septentriones. Text. Wilhelme, pater tuus, si habebit tempus, corregit, ides in futuro, corregit haec exercitia an. Ite post opus est docere apud scolam, sed post cum revenit domum ego rogabo eam. Ida, optime. Ergo fortasse. Ida fortasse possumus hic visne in Cypre novum capitulum aut facere exercitia. Possumus facere exercitia. Ah, optime. Volo finire hoc. Ah, bene, ergo vis finire. Bene, ego volevam incidere novum capitulum. Quia, bene, est iucundius incipere novum capitulum. Quia exercitia sunt longa et nescio, sed fortasse tibi placite. Ergo, faciamus exercitia. Bene. Ergo exercitium sextum. Nautae ad occidentem naviganti merides a sinistra est a dextra septentriones oriens ad ergo. Bene. Sententia nova. Vento secundo a tue cailo. Serenum. Quid cailo serenum? Quid Non bene audivi. Ego malas aures habeo. Cailo sere. Caelo serenum. Caelo est cuius casus. Vento secundo et caelo sereno, quia caelo est ablativus. Nec esse est
habere eundem casum. Serenum est nominativus aut accusativus, ergo. Necessi respondere ablitivum. Go, vento. Non dicit vento, vento secundum, dicit vento secundo. Go, vento secundo, atque caelo sereno. D'accomodo. Multi naves simul optima e portu aggrediuntur. Ida, vocabulum simul non declinatur. Yes, simul, semper simul. Ergo, multae naves simul e portu aggrediuntur. Bene, non sé. Medus et Lydia navem. Medus et Lydia navem vehiunt et ex Italia proficiscunt. Vere, recta vocabula, sed expecta, fortasse non vehuntur, quia id dig navem vehiunt significat habet navem et eam vehiunt ad Graeciam. Non Medus et Lydia non vehiunt navem, non habet navem in manibus. Ida, non vehiunt navem. Ergo, fortasse est fortasse quid quom dicitur, si es navis et homo bene, homo ascendit navem aut intrat vocatur conscendere. Ida. Ergo, Medus et Lydia navem et conscendere esne vocabulum deponens? Ida. Minime. Conscendere non est vocabulum ida. Si est conscendi est vocabulum deponens, sed non est conscendi, est conscendere. Ergo, Medus et Lydia namem conscendunt, non conscenduntur, sed conscendunt, et in Italia quid? In Italia quid existi? Et ex Italia proficiscunt. Ida. Ex Italia proficiscunt. Sed proficisci est vocabulum deponens, non proficiscere. Ergo, proficiscuntur. Intelligist? Ita. Intelligo. Optime. Proficiscuntur. Optime. Lydia, medum in pupem ascendentem? Sequitur. Optime. Ergo, Lydia tristis est, sed medus? Laetatur. Optime, laetatur. Neciam dominum timet. Neciam dominum habet, non, cernet. Fortasse, ita, dominum non cernit, sed in accententia fortasse, necesse espondere vocabulum vereri. Ergo, neque dominum timet, is neque iam dominum veretur. Ita. Bene. Dominum veretur. Medus faciem Lydiae spectat. Medius faciem Lydiae intuitur. Ita intuetur, optime. De oculis eius lacrimae labunt. Labi est voca est come dicam, labi est vocabulum deponens, ergo necesse est non labunt sed labuntur. Labuntur, optime. Sicut loqui. Non dicimus ego loquo, dicimus ego loquor. Ita, ergo labuntur, optime. Medus amicam suam facit. Hoc facit. Si. Medus amicam suam amplectitur, eamque multis verbis consolatur.
amplectitur, sed ida in hoc capitulo est complectitur, sed ambus significata, amplectitur, complectitur. Bene, medius amicum suam complectitur, eamque multis verbis, quid non bene audibi? Consolator. Ita, consolator. Parvae res quae procul absunt oculis? Videri non possunt. Ita, ita hoc es, rectum sensum habet, sed hic debemus pondere vocabulum cernere. Nunca nec es pondere cernere. Bene? Ite, bene. Ergo hoc es exercitium sextum. Bene, fortasse pater tuus potes corrigere exercitium septimum, octavum, nonum et decimum. Si si habet tempus, noli quere pater corrige. Bene, si tantum si habet tempus. Sed quia obritus est facere exercitium undecimum et duodecimum, possumus ea facere. Consentis? Ita. Ergo exercitium undecimum. Bene. Nunc est exercitium de memoria. Debes habere bona nunc debes habere bona memoria. Bene. Quid medus in occidente videt? Nubes atras in occidente videt. Optime, optime. Quid gubernatur operitur? Gubernator tempestas operitur. Se ita tempestas es nominativum, sed il operitur quomero es verbum cum accusativo. Sicut Marcus non dicit Marcus Iulia pulsat, sed Marcus Iuliam pulsat. Ergo gubernator operitur tempestam est tempestas tempestatis. Ergo, tempesta. Tempestam. Ah, fere. Est tempestas tempestatis, ergo. Tempestatis. No. Wait. Ok, tempestatis est genitivus. Quo declinatur est difficile ita. Hoc vocabulum declinatur sicut ovis. Et bene, quid est accusativus verbi ovis? Tempestatem. Optime, optime. Tempestatem. Gubernatur tempestatem operitur. Optime. Ita, fortasse non scribis ne has sententias? Ita, blitusum. Not sed, nunc scribis an non. Ite nunc scribo. Ah. Bene. Fortasse non est necesse scribere sententia. Aut si vis scribere, fortasse est melius scribere in alio folio. Quia non est multum spati in libro, ecce. Non est multum spati, ergo melius fortasse est summere aliam paginam et scribere. Se nunc pote scrivere in libros, quia ite non necesse sumere. Se proxima occasione, fortasse melius est sumere aliam paginam. Ergo, cur Neptunum invocant nautae? Quia nautae Neptunum invocant, quia per terti sunt. Ita, aut quia putant Neptunum esse deum maris. Non è. Id. Putant eum habere potestatem. Putant eum extare. Idem. Ergo. Potesta. Id ergo. Nautae Neptunum invocant, quia putant eum deum maris esse.
aut quia preteritis sunt et cur navis gubernari vix potest. Quia quid appellator? Quia fluctibus mare et ma navis pulsat et Fluctibus pulsatur, ita. Fluctibus navis pulsatur. Quia navis non habet, ita. Quia navis non habet fluctus et pulsat homines. Navis pulsatur fluctibus optime et Ventum va vel omro digitor. Est rem qui ventum flat et navis movetur. Ita, il est vellum, non è vellum. Ide. È che in hac Vel. imagine scritto. Forse. Hoc? Che hoc? Ide. Bene, Et ergo, quia i res hic vellum est, non è? Optime. et quia nav et quia ventum velum flat et diende nemo potest gubernare. Est difficile gubernare. Bene, ergo fortasse. Ergo biest. A cur navis gubernari vix potest, quia magna tempestas est fortasse. Ede. Et Nunc, quid nautae et nave hauriunt? aqua ex nave hariunt et iaciunt merces. Eita, non interrogat hoc, sed. Eita, non interrogant quid iacitur, sed. Bene, aquam, ita, hauriunt aquam, optime. Bene, scrivisti? Ite, opus est carta. Ergo, tu cito scribis. Cineri te scribis. Ego lente scrivo. Pratasum. Optime. Cur merces in mare jaciuntur? Ut navis pallor et pallo comro digam et non mergitur tam facile et Vita quid levior. no? Ita ut est vocabulum cum coniunctivo, fortasse ita non dubidimus, fortasse. Bene, cur merces in mare jaciuntur? Bene, merces in mare jaciuntur, quia graves sunt, et atque navis mercitur, fortasse. Eden. Bene. Ide. Ergo, quem dominum Lydia invocat? Iesus Christus invocat. Ita, Iesus Christus est dominus quem Lydia invocat. Aut Lydia dominum Iesum Christum invocat. Invocat. Ide.
Jesum Christum invocat. Ubi est mercatur cuius merces jaciuntur. Non est in, No memory. Ut credo est in inferiore parte navis. Quam redigitur inferior pars navis? Pupis. Ida. Furtasse. Bene, posso... Aspetta. Mi est... Cator qui. Oquidens gubernator jacite merces inquitinautes. Oquidens gubernator jacite inquitinautes. Qui stati merces graves in mare jacre incipiunt. Spectante... mercatore qui ipse cuque navi vetur illetris in mare suas dinami et furtasse qui dicit sententia ubi est mer ubi bene dicit in textu hoc hoc videns gubernatur iacite merces inquit qui stati mer iacre incipiunt spectante mercatore qui ipse quoque nave vehitur. Ergo fortasse nec esse tantum est dicere mercatur cuius merces in mare jaciuntur nave etiam vehitur. Eat. Es. Bene. Bene. Quem iam legimus? Ah, expecta. Sententia sexta est cur merces in mare jaciuntur. Sententia septima est uber, ubi est mercatur cuius merces jaciuntur. Sed iam legimus quem dominum Lydia invocat. Ite. Bene, nesce ucit vid. Bene, sententia nona. Sententia nona. Quid tum agit medus? Medus volt invocare Neptunus, sed deinde fluctus in mare cadet et aqua in oseus implet et non potes locri. Ida. Impletur. Bene, os eus impletur aqua. Non cum aqua, sed aqua. Ergo, ida. Portasse potes scribere. Cur medus loqui non potest? Medus loqui non potes, quia magnus fluctus navem pulsat, et os eus aqua impletur. Ita. Bene. Bene, se abet? Ita. Bene. Habeo. Cur nautae aquam haudire desinunt?
Haurire desinunt quia diende mare statim med tempestas abit et diende non opus est quia domus plus aquae. Nauta aquam haurire desinunt quia necesse non est. Nam Lydia bene fortasse expecta fortasse nauta aquam haurire desinunt quia quia Deus precem Lydiae audit et tempestas non iam est aut. Va, scrive qui vulnis. Et sententia duo decima est. Vergi turne navis. Bene. Optime, benissimo. Ite. Lectio grammatica. Exercitium duodecimum. Timere est vocabulum, timere verbum activum est. Timeri vocabulum. Timeri verbum. Timeri verbum. Verbum deponens, ita, in margine dicit pro. Deponens. Ita, timere verbum activum est, timere verbum deponens est. Ite, bene. Vereri est verbum. Vereri est verbum deponens. Ita, deponens. Vereri et labi verba deponenti esunt. Ita est. Scribe. Bene. Ergo, vereri et labi verba deponentia sunt. Infinitivus verbi deponentis non in re desinit, sed in ri aut i, ut infinitivus verbi. No, wait. Infinitivus verbi deponentis non in ri desinit, et re desinit, sed in ri ut infinitivus verbi Ego non intelligo. Aspetta. Ite. Infinitivus verbi deponentis non in re desit, sed in ri. Ah, ita, sicut infinitivus verbi passivi. Non è. Id est infinitivus verbi deponentis non in re desinit, sed in ri aut i ut infinitivus verbi passivi. Quia videtur sicut vocabulum passivum, sed non est. Ita. Ah, ecco. Infinitivus. Con
Po, sunt multa vocabula ita. Ita. Sed fortasse hic est ita complecti non console es potes esse non complecti sed consolari non è consolari te po un multa vocabula deponenti a i quai possono tabere con ergo infinibus consolari. Consolariens Qui in er non wait. sed infinitivus est consolari ergo nec est scribere consolari ita infinitivus consolari So. Into Intuens. ita sed infinitius quid est? Inture, no, Intueri. intueri, Intueri. intueri. Ita. Consolari, intueri, loquo. Loqueri. Hoc est loqui, loqui. Eco possum, Loqui. ita. Exemplum, Wilhelmus potest loqui latine. Potest loqui, non loqueri. Bene. Consolari, intueri, loqui, Operi. operiri. Operiri. Ita, est duobus i, operiri. Et persona tertia verbi deponentis non in te et non in te et nu et Ita, ita. Persona tertia verbi defunesi, non in te, in te, desinite. Sed in tur, tur. No, sed intur ut persona tertia verbi. Ah. Vis ne auxilium? Ite portasse bellum. Eita, for No. sicut verbi passivi. Verbi passivi. Expecta. Persona tertia verbi deponentis non in te, in te desinit, sed in tur ut persona tertia verbi passivi. Ita, quia vocabulum passivi sicut Iulius in lectica est. Intelligis in lectica? Ite estut rider. Well, non. Ita servi Sed ita inter ita servi portant Iulium est in lectica. Ergo Iulius vehitur est deponens. Non est non est deponens. Vehitur est passivum. Non est deponens. Quia est Iulius vehitur. Portare. Infinitivus verbi est portare, non portari. Sed Saccus portatur a Iulio. Portatur. Hic est passivus. Etiam sicut Cyrus videt Leandrum saccum magnum portare. Bene. Ergo videt eum bene, ignosce. Cyrus videt Leandrum saccum bene, Cyrus videt Leandrum
Videt sacum portari Aleandro. Hoc est passivum. Hodie loci non possum. Ergo. Persona terti, persona tertia verbi deponentis non in te, in te desinit, sed in tur ut persona tertia verbi passivi. Oh. Bene. Persona tertia singularis. Persona tertia singularis. Consolator. Optime. Intuitor. Intuetur, Ida. Intuitor. Loquitor. Optime. Operator. Ida. Operitur. Optime. Operitur. Ida. Iam scripsisti? Quito, non quito, scribis. Non scripsisti. Abitusum. Consolator. Quia homo tam quito fortasse scribere non potest. Bene, fortasse Marcus potest tam quito scribere. Qui Marcus utiam scimus et puer improbus, piger et vacit literas foidas. Ego. Fortasse Marcus tam quito. Bene. Et pluralis est ides persona tertia pluralis ita. Ida. Consolantur. Intuentur. Optime. Locuntur. Et operentur. Operiuntur. Operiri, Ida. Ergo, scribe, sibis, consolantur, intuentur, locuuntur, operiuntur. Bene? Ida. Participium verbi deponentis desinit in ins ut participium verbi verbi participium verbi deponentis desinit in ins ut participium verbi passivum non passivi hic sed activi non ne via ita activi ita. Quia in margine dicit verbum activum et deponens. Ergo fortasse verbi activi. Bene, participium verbi deponentis desinit in ins ut participium verbi activi. Id est non est scrimen. Fortasse dicim possumus dicere puer cubans gallum canentem non audit. Et hic est activus, est participium activum. Et deponens hoc modo etiam desinit. Ergo. Ut participium verbi activi. Optime. Participium nominativum singularem, ergo consol consolari. Se participium est participium consolans. Optime. Intuens. Optime. Loquens. Ita loquens. Et operiens. Ita. Ita, pot scrivere, simis. Ego scribi. Ah, scripsi. Ida, ego scripsi. Scripsi. Optime. Est, ergo nunc, fecimus multa extrahitia, et te videbo proxima septimana.
Et civis potes facere pensum, vediamo. Civis potes facere pensum B et C. Idem. Qui non fegibus deinde possumus incipere capitulum decimum septimum. Ergo, ecce proverbium a Quintilianus, id non non mult. Videsne id quod scribo? Non. Nescio cor sedit from fecit et puto possum imprimere. See. Ah, intelligo. Ite, non possum vedere. Vedere. Ah, fortasse possum hoc modo facere. Expecta. Ego alio modo possum efficere ut videas. Nunc. Ite, nunc. Fortasse vides aliquid. Non è? Ita. Ecce hoc. Non vides aliquid? Aliquid album? Ego, nescio comoro, Me vides? Me ne vides? No, nescio quid acidit. Se nunc tenum video. Sed videsne, videsne cartam album? Ah, quid vides? No. Ego video est, so, nescio quid, dicit, est, Quia, ego scribo. No. Videsne id quod nunc scribo? Non. Ah, nihil vides. Nihil, well, video alios res de, est pater meus, e pictura pater meus et res et hoc. Ah. Et, Nesce quid vid. Ergo, nunc. Bene. Nunc me vides? Non, sed puto... Ite, nunc... Nunc me vides. Mox videote. Ego video... Me. Ah. It's. Ah, for that. Hic, nunc videote. Bene, nescio quid vid. Ergo, volebam tibi dicere, est sententia Quintiliani, et melius fortasse non escribere, sed est non multa, sed multum. Et hoces mira sententia, sed non multa, significat non multae rest, sed multum, sed diu. Ergo, non multae rest, sed diu. Et hoc proverbium significat, non es, es melius facere res, res lente et bene, quam quito et male. Melius facere Ida. Lente et bene, quam celeriter et male. Ergo... No. Ita, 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 optim, recte dicis. Fortasse melius est facere omnia exercitia et bene legere capitulum quam dicere, ah, ita, ego perfeci totum librum familia romana, ego linguam latinam scio. Et si dicis, ergo, si dicis, ego perfeci totum librum familia romana. Et ego dico, intelligistne? Non, sed perfeci. Bene.